Biamono na ndo mugusio minto. Asoko ngali bagalinderia bene gere nkoretero murubiri oyo gobotambe wobosemia na inche omugambio mbiro. Rero igo nabuga nkwanere abana bali ba minto abamura kwa baiseke bali basokire koru ense yeto ya Kenya bachire chinse chiri chia ngumbu togoteba nga mache ngumbu abana bali momenyete ari Texas ni ngo kwanira abana bali ba minto ne chiango chia minto bali momente Minnesota nonko go bagusia bange mo bujete ni nonko kambia mangana rero abana bali mole no nsa Tanzania no nyansa Buganda ino ni nonko kwanira bali mole Seychelles Montegerete ni nonko kwanira tubanjite sana mone binto mogo kora ekero mule Chicago lakini yanyore kanidinge gente kenene mono mogo kora ogo to changira ekero montali miye biro monto karaririga moto machi dora chingi ya kabisa monto agotenera pake sanduki monto tenere gari kurumocheri monto tenere binto paka chianga chiri chikobe chengencho mono lakini nigentokera kamonta de kobanyoria bana bali ba minto mono mono na akirwe sibikuru Minnesota no nkorra mwicire mugateba ngo mugambio mbiro no nyare gukwanera ekara twasinyire kwebeka ama bantu bali tole Minnesota bantu bali tole Texas bantu bali tole Dallas abantu bali tole Ohio no nyare gutukwanera kurwabo gutukuigweke gusi tokole development in Kaseito gusina eyere Nyamira County na Kisii County ngateba nga yaye kiabere toitasona mambineli tuko abande marago bekosia ikangenda tumurubiri ya sempeo oyo bona na retire rero tandiri bina kwa ngakirite simya abantu abange baito bagusigaria chikaunti chinde chagendereire okende wichiru kitui mweno gaiga bagwate chi factory utanyagoke mweno gaiga mwarenge maiga mwaro jo mwangi wairia gaiga muranga nere na chete goronanze akabeke factory chi avocado gusiali ntubwata matoke gusinto bwata chi avocado gusialia nense yo mwando paka mananasi ya rororo ninki geko gera abantu bali mule ngumbu togoteba ngani numule mache ngumbu mule bongereza mutanyare gochera amo mole to muntu mungaini oyo mo katiya ino mo muto mache paka Nyamira ikaransi chi governor cheito moro si delegation from outside the country bali mule diaspora moto moyo mogo sebabere toigungongwa etamo ediax tamo edio audience toigunganya garama tarueti mata isaine aikaranza tebe kungaki Nyamira ga mananasi konge ga ichiro go ichoro ama sabaya ya mananasi ekertonya saboire ibaga moko chiombe egentonkero romura roskuru ororo omochunu nuoyo gosumu macha yo ya mananasi ingenjo nera rosigwe mo import mo export ibinde bikunyamira mo abira outside the country inubano mwasomire mwaroriro borabo lakini kwa manya konyora nga ese njogwa chete ngumbu mwanyora to sine green card gose ngirotari mwachira ari mwatutigire kantuliga iganya masosa ase tole no to kuna kuga kuru endage ko yaeta iguru to imukia maso to nsiguru inki gose ki yaeta igon tuli banga ini bado tole maya gake wona egwachira ari kwa reji machine na jio kolega asi anene mono mwikara stobisi ukona ko batega ya koleke ko batega ya koleke ko batega ya korakiri inkirende mutago chiraga iga mutobwate sikoru wabu muri gose ne memorandum of understanding gose memorandum of association moya tome country ga motebe paseri yekere governor Ngwae na governor Nyagarama once by karansense babolinga inki kere productive inki ge kwa mamono Nyamira inki ge kwa mamono Usongo egere kero mwanya olire mu mawate banga bono weka common factory umubaka igoro ekonya abantu ba Nyamira ekonya abantu ba Busongo igonki ngokwana tosokonyora buna bono mule ngumbu abo umurakera buna mono mu otoitete kagaiga mo kunyara kobanga motebe ngaki asigete kartu apimire tigatu twale bisima bitatu jibohol chinene kabisa amacha ba pump aba mama na banyaruka ba minto egekora linde kasumbeli enkoro engenjerto na tegweta chiranga kiya bagakambali gojiroje abana baruna abana basubati na baba mama nkoro sabale chiombe no ba uchira roje chimuchi mboli na ba uchira roje chibunda na chibako amaje mokoro zine no nege sime akemo chisukuru chiagule mwachire ngumbu abo muru cy'abantu basomete inkaga iga no embita buntu bwatire buraliere common abana bakurukora bakure school marogoba osechi weekend bakwenda baikaranse basome Minnesota ga kimuto igwete Texas muto igwete Dallas motegerete motokonye mobeke e social hall ya segete kere county mumanye kobeka a stock good library asa abana bakogenda basome bintu nonye na abali university abali secondary na abali primary
baba mbabwate gento bakora liba gosangi bako kasata de marogoba Sunday maambia kuruma mpaka marogoba nemepira bagoite bigorogoro waria nebirangesa babegete muno chitumba toboroke bako na kubunga na miaka mbaraika omwana naro gosangi obwate gosene thesis ata kolike university bona tabwa jibita bakora research network kali tubwate po infrastructure tabwa atie sako bundles chuka tabwa atie aragenda online aguguru arosi yani akore reference wono biya abantu basome amasomo nara tokwani tali mwenzi bosomete muri Texas yabwezu muri tali mwenzi bosomete muri Minnesota komura abwezu muri bona to empower korwabo tokonye chuzi mwatebanga ngamoje mutorangeri abu tochikona gukwaneke gusi abu Minnesota wana togoja tukwaneke gusi totige ngakagaria yego torangeri koro kumbiabo komwate mutorangeri lakini tokora magenderoka naron kobuni naende bono getukeli obonche ayebono kuno muntu Minnesota mukago nkaga igari osino muri nerawo nyoko na isono barana abana bamino komenya kutuka nga utete kwagaja sai nubuye permanent yenene yale kananga ali mwana olia igakari kwirende Burundi omwana oli gakarase gete Canada to kobeke kenyoro kyose kerole kane igekora investors ya bange no muri na barabwa okorosi no ene yo ni GO non government organization onyebeka asegete ge foundation igete nonyeroka matwero foundation egere chibes chikurwari chigo cha konya Africa chia konya abagusi baito mona abagusi ngane ibone karongonye kora na inu bali totigarete kaga igagenda yakora no tole takona kubayena abana babanyene ngaki mwana osobo chinda chia baigoro bobe akini okororanga mwana wakana kali kagenda ngumbu na kugako bakonya lakini ntorase bareke nkioko na kunywera mata maroro umwana gatukire bahati iyo chire ngumbu kara arosi so barosi angabona tokona komusabera mwaira nginanse kwana ko motoro weze kwana ko moyega isekoro jo nyene bali bijana umwana uyikona ko moyega umwana yatolesera chipara umwana yatogachire chiskuru umwana ochi factory anabakuri comment asegete umwana ochi gas chitoke to kole county asenje umwana oliyo ya mugosabere ose batatu ose 10 babwatanire kurwari babwate organization yenkong banyeretire kantuliga igon koro murobiri oyo nkosabera abana bali baito bali chinse chesko batali Kenya eitoko genda koirana eita no kamenya tari gwa chenchiri citizenship obwate dual citizenship no bwate ya country no bwate ne yense area ga kitokonya koro cha enkorira iga otago tokonya biamono sana soko ngali bagerio abana Texas abana Minnesota mpaka ngakiende angane na baire abaisanire na bari tole country raiga tubwaterane egere torosi usi yaito emokego biamono sana asoko ngali bagalio gotegera rumuro bilioyo ninchiyo mino mugambi ombiro